Telearuba presente na San Nicolas na Carnival Village caminda tin un trabou hopi bunita cu ta wordo haci na e momentonan aki pa un grupo di veterinario boluntario y awor aki nan ta haciendo operacion ya caba pa algun dia di cachonan na San Nicolas cu ta riba caya y tambe pushi. Pero den e proceso a descubri algun cos cu tin biaha ta bon pa e comunidad sa, entre otro e asunto di distemper. Pero mientras cu nos colega Cornel Jahun ta bezig ta kohiendo imágennan di operashonnan ku ta andando nes momentonan aki djabièrnè mainta. Nos ta bai aserká tambe algun di esnan ku ta envolví den e proseso di preparashon. Nos tin promé Shelly Chadwick ku ta di Fundashon Pro Animals Aruba, plataforma Lei di Kachó, i e ta bai konta nos un tiki kon ta bayendo. How happy are you with this first days of work? Very happy. I think United Dogs Aruba have done a fabulous job. It is it proves to us that catching street dogs is a necessity on the island to be able to humanely control or help control our population on Aruba. So to try and make these projects sustainable is very, very important for our island. Last year we started obviously with Operation Kunuku, and it's fabulous that United Dogs have managed to continue it this year. Also, we really would like to make sure that everybody is educated enough to understand that one of our most preventable diseases is here on the island, distemper. Distemper is one of the most, as I say, one of the most preventable diseases there is, together with parvo. And it takes somebody to take their animal in for an annual vaccination to be able to prevent it. And prevention is always better than cure. The same as with ticks and fleas. Ticks and fleas cause a huge anemia problem on the island, and we have to try and help our animals stay healthy. And those will all help us keep our animals live longer. How many vets are here working? I believe they have a team of four this year, of four surgeons, but there is many, many other people that are involved in helping it all come to fruition. So they have a big team. I think in total probably about 40, 50 volunteers in total, 55. They don't all come together every day, but in total, over the 4-day period, there's about that amount. Thank you. Esey ta pues señora Shelly Chadwick conversando cu nos. Y nos tin tambe hunto cu nos Brigitte Maduro, cu ta di United Dogs of Aruba Foundation. Y mientras cu imagennan cu ta mustra bo kico ta e operacion cu ta tumando lugar, prome cu esey tin un registracion bani pariba, ta registra tur e cachonan, ta controla nan y despues ta clear nan, screen nan pa nan bin den e sala di operacion na Green Village, Carnival Village aki na San Nicolas. Señora, conta nos un poco, bo ta Brigitte Maduro, con satisfecho bo ta? Bo tin hopi esfuerzo, bo ta haci hopi trabou, bo ta gari cachona, bo ta haci un sondeo prome caba? Si, poco siman prome nos a cuminsa wak, nos a wak unda tur e cachonan ta, nos a haci poco hotspot, anto e dia pa dia, tur dia nan ta haya cuminda, anto nan ta bin, e cachonan ta bin tiki tiki, anto te ora yega ora, anto nan ta catch nan, nan ta trece nan, nan ta wordo registra, di nan ora ta ora, nan ta wordo trece pa e doctornan. Nan ta haña un hangua, nan ta wòrdu operá, bai na first recovery, di einan nan ta bai na aftercare, anto einan nos ta wak kon ta sigui sigui, anto te ora ora nan ta por wòrdu release, nan ta wòrdu buská atrobe di e trappersnan, nan ta hiba nan unda nos a catch nan, pasobra nos no por pone nan den un otro bario, pasobra kachó straño den un otro bario, nan ta bai briga ku otro. Ya, amo komo di ku boso deskubrí kachónan ku distemper i mester a pone asta kachónan drumi na dado momento. Sí, nos a pone mi ke sa e tres tres kachó drumi pasobra ya nos por hasi e otro kachónan ku ta akinan tampoko malo, dus nos a pone nan otro kaminda, anto ya nos mester a lastimamente nos mester a hasi esei. No a topa ningun doño di kachónan ora bo sta bezig? Bezig catch e kachónan. Trabou di sondeo i catching et. Sí, tin ora sí bo ta haya, pero ora nos ta bisa nan oke pone nan den kurá. Dus nan ta bai ku nan, pone nan den kurá. Dus pasobra si e kachónan ku wòrdu gekèsh ta riba kaya. Bo ta konsider'é un éksito? Sí, un bon éksito. Sí, mi ta masha, masha kontento mes. Uh! Masha kontento mes, sí. Danki Brigitte. Esey ta Brigitte Maduro papiando cu nos Aruba y manera nos a bisa bo caba, nos ta aki den e sala di operacion cu ta tumando lugar caminda un cantidad di veterinario boluntario trahando akinan. Tur hende un rato nan ta sosega, nan ta come algo y e trabou nan ta sigui pa e e cachonan cu mester wordo opera. Aruba, esaki ta informacionnan cu Telearuba ta treciendo pa bo for di San Nicolas y e trabounan ta sigui. Cu camarógrafo Cornel Chaun, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.